ei Sajek elaka manuj ba Sajek elakattun bade onnanno jagattun degong. Tumi sukkan dege to, santiyan dege to. Tomare ei jabot onek darsonik ba bhikkhu tomare upodes dedon. Te Jayasiddhi Bhante pach Ingreji soi ran gocche hi? Hi hoide tomare upodes de? Pach Ingreji na sat Ingreji gocche hi? Hi hoide? Te tumi seta sot dhormore birod gocche, omba duk pai. Sot dhormo loi bujine buji, hissu pare bol tuline tuli. Karon hoide hi je tomar subor. Je jagat manuj moribe, se jagat jeno manuj bajok. Jot manuj bade ugocche ba, bhal age, se jagat bola bola dano. Tumi hoi pari na pari jodi tumi obohela goro. Ar Buddho, Buddho Songho, ar poribesh, aro doctor boiddo, je dagogune niyom mani dibe, tara niyom mani boi dibe. Rugiboi jodi thik bhabe no hoi, te niyom an no pala, te doctor boiddo hi doi? Ei somoy hi hoide tumi to poristiti omoddo olode ha, mui to prai jaga hoi dong. Ha, tumi je doga ese, jemon ei boiddo mote tumiyo hoi paro, amiyo hoi pari. Boiddo jodi korpon guri dile, angare dile, hot guri dile, omot tole tumi no pare, osisi gora tumi no pare. Tole ang no more. Ette tomar ikko je ang bejen didi gorot ar puri no debo, ar dobai no guri. Te ang no te hi loi jagelo, hi loi tuli. Ei somoy hi olode tumi andacche andacche jodi hoda hoi dor, te manuj ekjone ekkan gurinei tenga hoide no hama, nije satto adai guribatte porokale je odo ta. Manjo tengagun, dugi hamiye tengagun hone hengeri hari lobo, ekdage gonuk dhorine hari lodo, ekdage pagol dhorine hari lodo, ekdage nana prokar seja goja, Jayasiddhi Bhantere nam dinei di. Te bom bani sikri dinei di, binno dani mane te todo, hengeri hari lodo. Ei, orojo ekdagi bedodon Jayasiddhi Bhantere ami tige di di. Jayasiddhi Bhante taro manjottun hi bejje de banchi oye, hengeri ekdagi hamadon. Ekdagi hamadon, nana prokar ang beji beji. Ei, senotte tomar dokke, ei, gulo dokke, bajjotta do, pani nalo moro sitte bajjotta do. Uttor dokke hi no oye je pakko, tomare hengeri uddar gorano. Eni to, amno mudumot thele, oi, bajjotta do, pani jette gorillo, mor barane te patte bo, mor barane patte bo, aro tar driver nei, patte do iye nei, aro bajjotta bo olode badi. Tar olode ebola nei, bajjotta bo, idu bade ebo, ani no loge loge. Se bajjotta bo hokke jong pani, to manuje jodi te dhori ne dhori, huduk guri uloge tuli, bajjotta bo buji gele jebode, puri gele jebode. Te ar no ebo ar. Iye jani, tomar iye tumi guro docche bajjotta do. Ako, te mui tomare hengeri tulim ma. Te mui mudot tele ar no hudu guri duo, nale nale je bacche. Uyo de maro bakka do. Ei, tomar je ekkan jala. He, ekkan noi gore. Jemon, pele ora dilo korma tuli, re, par ora ne di dai mutta. Ei, korma tuli par ora sidu sombhob. Mile moro tuli ekkan dilo korma tuli na. Ekkan guri dibo aro. Ei, sindi olo dolo. Ei, jabot dego don don di hi gore. Korma tuli par ora tuli ekko dilo korma tuli na, dilo korma tuli no. Aro dilo olode. Dilo korma tuli. Je aro amon dai na. Siyen ekkan holo ar. Ekkan noi duniya songsarot idu nigili diye. Eto je thanda bondhu, padi dage jodi nigili de, nigili de. Tomar je bul manuchunor obosta, hoyto ar. Te tumi sannyo ne dite no hoide, jabo je hoide aro, boiddo nigili gor on gori dibo. Te se jara jodi bazare no gore, dhormo onusthan, ang hinine jodi angare dile, bekkani jorokka dile. Te purani hitte mal, he? Bichor moddhe joto prokar ang age, ang lage, no lagele na purbo purush pete lage, hintu jeni dani mal. Te sisi osisi, te amar ekkan niyom no age na, goma. Ei, senotte olode, iya guribo, te manuj olo, iyanara oyo, porokal bichar no gotto, bana neto mukku, Sini osanti aro. Karon ei dukko munisyo, dukkan no hoile batte no obo. Bebsa banijjo no hoile batte no obo. Mo mudo mudo giri debo aro, ei dukko man, mo age, bu age. Ei je gurinei somaj age. Te mo mudo mudo sele dekko. Mottun no parbo ba, ode ode, hodo no mani gora gori goi tomar. Tomare mini nimu. Ekka, ei, hoyek hajar, hoyek lakh manjo, pire guri je oma hoda hobi sare jai ne hor. Se hoyek lakh manjo pire loi mui sini aro, emon hoda hoi. Ei je guri to, tenga maje buddhi mottun no jabora beto. Tenga maje buddhi jani suluk suluk guri ne, mui yo hangi pai. Tahole, Buddho to hono tenga nei. Te tenga poddoti doge upohar gojje, poran bolatte, poran bola mongol otte. Jibon ekkan ham aro, hintu manuccho kormo phol tattun pebo, nije morot. Ekmatro kormo harore diye tare di no pare. Kormo gore der fele di pare, kormo gore toledi fele di pare, kormo gore ugure tuli di pare. Iyen olode tare nijeo pare, ar Sotguru, sonnasi othoba giri, tarayo paron. Kormore olode thek gotte nijottun lage. Je hono Sotguru mukto guru dok ba mukto no ok. Kormo gore te ubodes dinei di te guru dok oi pare go. Kormo gore judi palon goror ba ei, bole diyo bile pare, ugure diyo tuli di pare kormore. Gom kormore olode te ugure diyo tuli dibo, gom kamore, banyo kormore olode toledi fele dibatte, te olode ugure dibo, te Sotguru na. Jemon ei boiyot lega age, Buddho somoy moddhe ek din ei sonnasi oye, sonnasi oine 48 bojor kormo bidde pareini. Bongso dor na thobatte, bongso no thebo, mok no lolebo. Ranga bor sarine mok lolo. Morot to bene de, tar bondhu oro bhikkhu ni, ubodes dinei di noi, ibe manuj to sadine mori jalo, guro. Ei je hodagan Buddho idu hobor lungine, Buddho 14 jon bhikkhu dinei di, bedi nojori guri sutro hobar de dilo. Hoi di noi, te Buddho tumi je hoi diye, morono hoda bo hoda hoda, ei je somba, morono hoda bo hoda hoda ta, mongol tu. Tumi sut bare de mori, ekkan upoma. Sukkur bar Buddho hoi diye, nei moribar somoy bo no pai puro. Te dekke olo, Dino Pancho Gatha. Buddho tumi je hoi de, hoi Prabhu, Prabhu to da bokta dine no da. Buddho uttor dilo de dekke, dole dale, dekke dino. Otte hara deji, moron loa deji, je okta no pai. Otta dagi mare te Prabhu 120 bojor bajibo. Ekmatro Somabhutro dui mara diye. Moron no loa de Buddho age dino pai. Bhikkhu songho, ide poriso. Prithibi moddhe joto prokar darsonik, joto prokar dan kobira nijilo. Moronanottun kiyo rokka guri no paribe. Iyen jogoto dhormo. Prithibi moddhe jonmo lo ek hoda. Mar bhubonot jara jonmo lo, tara to mora pore. Buddho bak prithibi dhormo lega age. Obidde trishna jonme trisaro. Jonmo hoile hoibe hintu obossoi moro. Mora o pori. Ei somoy olode ekmatro kormo bole duro duri mari dena. Te okusol kormore yo ses guri di no pare. Okusol kormore no guri, gom ham gor, bani hamani no guri kene. Te bani ham guribo de duk pebo de. Te tolor patti je, tole di gore, punyoan ugure di udine. Dure manuj jibonot suk guri pare. Ar sorgo dine jete debo debi suk guri pare. Ene ene Tar punyottun punyo, punyottun punyo ode, pun obo ham. Noi je hamani jeni gocchi. Gocchi te hamani dukko lan no ode, te ejidi ole unole. Sotguru rubo de doge suri di. Ei, manobo sugottun debo suk, debo sugottun manobo suk. Manobo sugottun ene ene jeno suk, jeno sugottun olode margo suk, margo sugottun pholo suk, pholo sugottun olode nirban suk. Te ui sukko, sukko sukko dhormo, hintu ei ta ontorottun te hure gela. Ei je te ajero, te majje ro jinis ro. Ayu dan. Mora manjore, moribatte manjore onek ayu dan. Jemon, ei je tumi bekkun ayu brissi goccho. Ayu dan, tumi hi? Ai, nege muge, somaje, Imman tolla gurinei guri. Gurutto mani dikke gede tumi ayu dan ready goccho. Ek dage ayu dan don, ar ek dage ayu re bare don. Se ayu re bare don. Tumi mili ne mili. Imman tolla gurinei tenga poije tuli tulo. To, tukke sakku tulo. Tumi je bak pabela manuchunore. Siyen olode manjore ayu dan. Te jara tumi iyon, tara olode ayugan bacche de. Ete jodi noi, ta te tumi bekkun kegara harap olakkun. Dokkani harap olakkun, ale ale olakkun. Sei ami olode, ayu olode, isthiti dharona. Hintu okale moribo. Jodi he no gele, ete ete jodi bak pana bondo goro, ek dage ei je hotte mora doriye, 10 dino bidire bekkun aje mori jebak hoi. Aro to moribo, hintu ayu, bhat heinei, pani heinei, daru heinei, bichonat ghum jeinei, ei ayune mudinei olode, ayure olode hintu pare ragana. Hintu se ayubo jekke jekkani poripunno obo, amone amone iyo rokka guri no paribo, ajiliyo rokka no obo, mudiliyo rokka no obo, ar jereleyo rokka no obo, jekke ayubo puri ebo. Ei senotte olode ayure jeni guri pare ami. Ei ar ki hitte guri guro oi? Ei sanye guri jo, geni byokti olode suk santi jeni se tai dekka ore hama, oggen byokti olode, se mane, sanye mani guri guri, dukkonore tara hama. Ei dukkonore tara hameba, tara ugu, tara tara dogule deba. Ei, ranga hobor urinei uri. Jemon hono je dekko, ekmatro shooting goronne iyot tara ei je film baneba, ei je filmor moddhe morodore jodi piji duon, mile dress ure duon, lamba lamba sul guri duon, tilok babu do, seni bidonne hotte shooting gotte. Abi ekdom onusthanot jodi aro se bek mile morodore tilok babu do di dili, tuo je mile manje manuj ar. Ette anyo pagole docche manuj, bana jai jai guri pena guri ledi pagol na. Iyot je manuchun je ijebe general iyot, iyen ekkan pagol de. Ei jonne tumi ekku sotorkota o. Ei je, ei sutro sunona, sara betto sutro sunona ortho olo. Gore gore sutro sunile, ei jedokkani punyo oi. Sob saide Buddho somoy moddhe elo, oiyo. Ar hajar hajar ghor lak lak ghorot jeinei je bhikkhuye sutro hoi jena sombhob noi. Ditiyo olo, manjo sedokkani mon manosik punno sunibar agroho noi. Te pai ekkan karone se sombhob noi. Ei je karon, elaka bhittik 1 bojor sunile kompokke 3 bojor udo oiche. Ar bojor hoine suni paile aro utto. Je bekkune mile mije gurinei sutro sunine suni, siyen ekkan iya. Ekkena hono palana, bek oleyo, se manuccho, sob sebogone hamakkai sen rokka goron. Jemon sigon guro, ei dui karele, ekjonore dui gocche goi, botoman hoti gori di, 15,000 tenga hoti gori di, ekko bata gocche pua ba hi, botoman hoti gori di. Te se guro bore hamakkai dori dori ek pide diye, noi mari fele ba. Te ta buje ba ta diyane, hobor pele hi gora jai di, oye te no bujje, no buje ta ekka homa goro, mui to hoti puron no di. Ei time none guro bore rokka gora ta. Hoti puron no dinei di. Oye ta 50,000 tenga hoti oi di. Iye je mui te undi di, ar ei je sundori sotorkota debo. Iye ki? Ei manobe, muoti, muoto kichu manjore jibabe boli boli. Te, jemon habola. Buyo doratto, habola, hono hono bui. Nege muge minne, rokto minne, habola dogan tele do. Tare boi dilo, ei, lori yeno, habola dogan. Ude no janilo, edo bo mori gelo go, ekkune hoi paro, habola doi mori gelo. Bek adamot amar tin manuj ni, inde oi seleyo, ana dori ani gari doi tare, poranan bade. Ei, indi olode, habolare tumi uddar goccho, jibonan ferot peyo. Ei, tumi bekkune hani unoi, sudo mu gurinei, te tare ana dori boi ani di, tare bajela. Ei hani ori, siyono sojje manjore, jemon, ei je undi odo no gorong, tara uddar oi. Ei jara nahi Ponchosil Trisoronore Buddho Dhormo Sangho gunoni jani paile utto, buji paile utto, bujjanine, bujine, hobor peinei de, Trisoron sobo, appi jalele, bej gurinei subo. Ar Buddho soron, Buddho mohan gun, dhormo sogan gun, ide hoide Buddho mohan guni 100 oye noi yo. Mul mul olode nogan, dhormo sogan, sangho nogan, sini se 24 gun, noye noye 18, noye 24. 24 gun no, goda Tripitokko oi diye go. 84,000 dhormo skandho hor. Ama jinghaniyan hoite gele no pure go, goda Buddho hoye de goda gani. Sedokkani hoda hoye, ar ekmatro nogan, 24 gun ottu. Ei je gunoniri, je nahi, bujhi no pare. Hobor no pai. Hobor no peyori guri bojoman bicchej gurinei dole dale pale pala. Trisoron bhongo no gocche guri sei pare. Ponchosilore rokka guritte chesta gore. Ei, ere to sutro sunile, bipodot pocche nile more dore, anak guri dineni. Tenga bojelo, jegari bare, tare jibon lage de jai. Ei sani guri sari rokka, Buddho sador, rokka sari, habil sudogi, porokan bicchesi, dhormogan bujiji, habil sudogi, debota guni, ei sani guri olode manjore obotar diyo debota guni. Sen jodi tumi rokka no o, tahole ar tomare prithibi bugut joi rokka guri no paribe ar. To no lagibo an, no lagibo dan, no lagibo guru. Bujile hodagan? Ei senotte olode Triratno pani, Ponchosilor sugondo. Iyen loi Buddho sangho je oi paribo. Ei je muri do, ei je muri do. Jibonan olode sarthok. Ei je mitte dristi, obuddho, debota chokro, bhut pret, nune jini goma, ino gune jini goma, sini loi Buddho gurinei, Buddho sangho oinei, jibonan jodi tumi morotte jinghani iye, ecche morot, aro jodi 30 bojor age paro, nirogi gurinei, hana, lobiyo, aro jotto, chitto udumo. Akai kala kodo ne jodi 30 bojor baji thago, sei baji thana motte, bo baji thana, dibe dok thadile, laj bojji, engala ugu, muli ugu, ei ro ego, ei janatte, gom soron, loine loi, aro ami 30 bojor baji thago, ei tinteyo no